Hurian ni Tuhan na nolongan dibaga sa tuat ta Jesus Kristus na naing tarulihita marhiti-hiti hata ni Tuhan dibaga sang partikyanon alani adorang sohita tangihon marsada ni roahita martangyang mahita dami ni dibata na sumuring siyan salu na roha ima mangaramoti akatya tido pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Hata ni Tuhan na saor tuhita di bagasan partikyanon na niene may sen buku perpesalmen bidu 10 pitu mamuka may siya sada masuk sa tuay onom rap tajahama o mahatan ni Tuhan tangiang siya si Daud say tangima hasitongan ali jahuba tangi homma alu-aluku say tarehomma pinggolmu tutang yakon siyan bibir na somar pangasi say dapotat uhuma au siyan bohim say ditatat matama hasitongan nunga didodoho rohaki ditikirho borninay dilalaho doaw hape dang adong jupak ko hupopangi do akka pikiraku asaw na mga laos si pamangakku sa marjaga doaw dilakalaka ni Julma si pangarupa diaka pabahena ni Julma do pakhata ni pamangamu sa diyut-ihut lakakku do akka bugasmu dang mauraor pangalakakku sa hodo hupajojo ay dia lusi hodo au ali dibata sa tarehuma pinggon mutuau tangi homa hatakon ido pajahonna hurian ni Tuhan na nolonga di bagasa tuat ta Jesus Kristus isi dihita molopola dituduh hita mangulahon naso dan negan hape sa sitong nadang adong taulahon mana isi nabui majalo siya nasa rohana molopola dipit daiba sa sitong na dang adong Julma di Portibion naolo mga kun sa dahasalaan molo dang diulay bana bahkan na somal tabereng jala tapayot ihut nunga takas Julmay isara na korupsi maulah nima kesalahan alay berusaha do imana mabila diri ima bako ni Julma nah hape di bagasan tupu jamita na sartu hita dia pala partikyanon ima na di buku perpesalme 10 pito di pasahat si Raja David sadatangi yang tu debata mangidu halual di tangiang na pinasahat ni si Raja David di siya takas ibana mangadupi akka parsori manang akka hagugutan di bagasan parmolon nina padebisuk pada narobi na maban parsorion na diadopan ni si Raja David ima si Raja Saul di siala mangiburu rohani si Raja Saul maradopon si Raja David pola ibana nang dipamate pola ibana nang diripas pola ibana nang dipusa takas do dihilala si Raja David na masa di bagasan parngolon na mangarsay roa do pikiran na babad ibana marlungun ni roha disalut na kalungun ni roha ka parsorion na niadupan di si Raja David
HP sitong do ibana mangalu-alu may ibana tu debata. Jala turpu jami tahun sadatangi yang pangalu-aluan ni si Raja David tu debata. Mangalu-alu ibana tu debata di siala takas do di boto ibana. Ia julmana tigor do ibana. Julmana badia do ibana. Julmana mangulu do ibana di bagasan hasitongan di debata. Alai dituduhon jala pola nang dipusa ibana. Ido bahen na pola di do ibada tu dibata say tangi mahasitongan ali Jehuba tangi homa alu-aluko di pasa ibana masaluna na di roha na di pikiran na mangarsay ibana holang tu dibata dan dilulu ibana pangurupian siya na asing siya paruhaso na asing dan dilulu ibana pangurupian siya na karaja nang mabila ibana asabuy maralohon si Raja Saul. Alay na dipatupa si Raja David. Pasahaton saluhutna. Pasahaton holso ni rohana. Holang tu debata sabik. Na porsiya do si Raja David tu debata. Di bagasan trupu jami taon tu masetakas do di pasa tu hita ganuk marsada-sada ido konimano say tangi manang tangihon ma alu-alukon ali Tuhan. Salu ne pataridahon. Iya debatado na dihaposi ibana. Amang inang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus sitong do si Raja David. Dada merasa sitong. Buhado hita tutu mangarajumi di bagasa nakaparmota. Di bagasa si Sonario. Molopola adong na mangarsa hita, molopola di fitnah hita, molopola roak kasih taon na do tu bagasan parmota. Tuisi do hita mengaluan. Tuisi do hita maporus. Isi do na talului gawi pangurupi di bagasan parmota. Marhite-hite jami taon nang takasma di pasak tu hita. Ganup jolma na porsea. Ganup jolma na mangauhon Yesus Kristus gabi halwa di bagasan parlon na. Ikototong maibana. Holang mangalu-alu. To di batas sabi. Hobar. Tujahan na sa tuita. Dia pala partikenon. Didoko ditangir di batado. Jojo ni akapartikor. Ditangir di batado jojo ni akapartikor. Isin jujur mapartikor. Ganup jolma ng porsiya di bagasan Yesus Kristus itu jolma partigor. Berarti au jolma partigor ala nung huwa porsiyay Yesus Kristus. Amang inang besaluhukna na manangiyod jami taon gabi jolma partigor do. Ala nung mangulu manang majalo haluan sa bagasan Yesus Kristus. Ala nung jolma partigor do hita di bagasan Yesus Kristus. Berarti ditanyod di batado jojota. Nasunari ahado natapasahat to di bata. Gudat kita manginang. Ditiki adong na mangarsa kita. Ditiki martangiak kita tu debata. Tapasa holso ni ruhatta. Jala tasuru debata bardabu-dabu tuak kemusuta. Gudan masuk wanita. Isara na barbari bana tu tetanggana. Tumbar balok na manangi matudongan parkarejana. Ala na marasa imana si tondokon bardabu-dabu. Palos ma debata bardabu-dabu tu. Seakan-akan ibana di patigor debata, ala tigor ibana gabi di uhumi debata, alor naik. Ale anggo jami taon, tangi yang napinasa si Raja David dangson. Anggo cuma partigor hita di bagasan parmota dangson. Si Raja David. Dan adong di pangidon ibana di bagasan tangyang. Asa debata berdabu-dabu. Alay na di pagidon ibana di bagas tangan. Asa dilinggumi waso ni debata ibana. Asa di jalo ibana haluaw na siya debata. Nah, hobar tu jami taon na nain si pepota na gabi o jahat di hita di bagasan parmlota. Hobar tu minggu ex Saudi na marlapata may say tangi homa suaraku alay Jehovah. Parjolo sa hal ng pasakwi tagan marsada-sada. Jolma na porsiya.
tu debata mangalului pangurupin holang tu debata sampai. Nah, anggota dokon do hita jelma na porsia tu debata talului ma pangurupin holang tu debata. Gudang do pe hita manginang diar na parpudio di sada sisi ibana porsia tu debata. Di sada sisi mana porsia tu panggongkom ini portibio. Nah, anggo jelma na partigor hita dia do pa di debata holang tu debata do hita mangalului pangurupio. Dan tu sahala nyo pungta. Dan tu huaso nyaka keluar kata. Dan tu hepengta. Dan tu pangkata. Alai tu ise tu debata. Maka ketika kita katakan bahwa kita adalah orang benar yang berseru kepada Tuhan, maka kita harus berseru satu-satunya hanya kepada Tuhan. Karena kita percaya Tuhan akan menjawab segala seruan kita. Dan adong jojo ni jelma partigor naso ditanyot debata. Dan adong jojo ni jelma partigor naso na diurupi debata. Debata mengurupi hita di bagasan akka hagalita. Debata mengurupi hita di bagasan akka sitaunokta. Alana debata hit mengurupi hita di bagasan nasa gulmi ni parmonokta. Berarti hita holang mangalu-halu tu debata sabding gamanginan. Doko kamu nagaduk marsada-sada. Aha pinamasa di bagasan mulutku. Aha pinamasa di tonga-tonga rumah tanggaku. Aha pinamasa dia ka ulangku si gadupari. Iko gabi na bersau eksau di doa. Iko gabi jelmana maju di bata doa. Ditanya di bata do jujukku. Tahaposi jala tahaporsi mamangina. Na padua kon siantur jami tahun neng tak kasih bahasa tu itagan marsada-sada. Jelma partigor mangalului manang manaluhon naso na denggan marhiti-hiti akka ulo na denggan. So na didoko di buku Rom 12 ayat 21 tung masa takas do didok disa songo dido akka jelma partigori rapta buka mata kas do kesa unang ma taluho di bahen hajahaton ale taluho ma hajahaton marhiti-hiti na denggan. Nah, si Raja David dang ditaluhon ibana hajahatoni mabain akan jahat. Manang songo kita somal doyo kesomono. Mulu berjuho, berjuang. Mulu jukat, bajukat, bakat. Mulu berjuho, berjuan dopia. Ale mulu jukat, jukatan pia. Nah, pangalahu jala pamikirnya si somono dan hatari dan jul mana porsia. Alajun mana porsia nang paibana makilalana sunadingga nang paibana majalo nasunasito alay ditalon ibana do nasunadingga non marhiti-hiti at kaulo nadingga. So manidok ko di buku Romay taluk kamu nama nasa hajahato marhiti-hiti nadingga. Jadi anggo jermana porsia do kita. Akka parbue na dinggado na ikota patudo di bagasan pargota. Dang parbue na sunadingka. Jermana porsia tu di bata di patudun akka parbue na tonggi. Jermana porsia tu di bata di patudun akka ulang na dingkat. Jermana porsia tu di bata di patuduhon akka ulaon hobar tulomo ni rohani di bata. Ima jermana porsia hubar tuhata ni dibata nasa tuhita dia pala partikan. Na mangiut jalan na patuluhon jelma na porsia tu debata dang dipangido asa debata mabaloson asa nirohana tu akalona. Alay sa monedok ko ni Tuhan Yesus Kristus do di buku di si Matius bidu 5 ayat 44 bidok debata do di bagasan Yesus Kristus alay au domadok tu hamuna holong maru hamuna di musumuna tanya ko kamuna maaka na paburu-buru hamuna. Jadi songo di tanya ka budak kita mananya ko so naudok ko na kaningan asa di bata marga budak hape sa sitong na tanyang ni jol mana jojo tu de bata
Tangyang ni Jolma partigor tu di bata. Ditangyak ko musuna. Asa nuba, asa dinggan, asa adong holong ni roha. Dan ditangyak ko musuna tu di bata. Asa di bata merdabu-dabu tibana. Alin niya mangina. Alam na Jolma partigor do hita tu di bata. Marhite-hite pengalaman na nialaman di si Raja Dapito. Neng takas dia jarot tu hita gan marsada-sada. Ahape holsto ni rohatta. Ahape arsa ni rohatta. Ahape natahirin di bagasan parlotta. Jela ahape na pinatupa ni dongat mana alotta. Maradopo kita akan nasunadingga. Alay anggu hita. Mangaluli panguripi itu debata. Asa diurupi debata hita. Mangulu di bagasan hati gorang. Maralohon akka naja. Amen martanyang maita. Ali di bata nami, di bata Jehovah, di bata ni hatuan nami. Tung madok moliati situ tuduhan itu hali Tuhan. Disaluk nadinggan ni basam asini roham. Pangrupian na totong dilehom mutu bagasan ulu nami. Marhiti-hiti hatam di pengoto kami. Aka julma partigor. Na totong do dialusiho aka alu-alu nami. Ape na mangarsai kami. Na totong do urupamu kami. Mangadupi sa luhut ay. Muliati madiholi Tuhan. Leo gugu tu kami. Asa jongjong di bagasan hati kami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Madok muliati kami Tuhan. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mana totong mamasu-masu hita saluhut.